Bon, Flavors of Curaçao eigenlijk ta un, manera nos konosé, un food festival. Ta un evento kulinario kaminda nos eigenlijk ta duna espasio na tur e restaurantnan i nos partnernan di bebida pa por showcase eigenlijk tur lokual ku nan tin di ofresé. Manera nos ta bisa e diferente flavorsnan of Curaçao, nos ta eigenlijk duna espasio i plataforma pa henter Kòrsou por bin pruf tur lokual ku nos tin pa ofresé riba e tereno aki, for di e kuminda di mas simpel, for di un dushi tròki pan ku nos ta gusta te ku e kulinario eigenlijk di mas high end i mas chic. Nos everything in between Flavors of Curaçao ta ofresé. Tambe eigenlijk e empresario chikitu ku kisas ta traha bolo, anto esaki p'e tambe ta un bon plataforma pa e por propaganda i merkadiá su produkto. Flavors of Curaçao ta duna espasio pa esei. E aña aki lo tabata, òf lo ta ainda, dia 29 di òktober, èkstra mas spesial pasobra nos ta selebrá nos di sinku edishon. I atrobe nos ta super excited mirando ku nos tabatin dos aña ku dor di covid nos no por a organisá i selebrá nos di sinku edishon. Dus awor aki nos ta super excited ku finally nos a yega na e punto ku nos por selebrá nos di sinku edishon. I pa esei nos a hasié tambe bigger and better, nos a ekspandé e tereno e ora ei kaminda Flavors lo tuma lugá, kaminda ku e aña aki lo tuma lugá henter e área di Riffort tambe. Dus eigenlijk esei ta e konsepto di Flavors of Curaçao, kaminda ku nos ta duna tur hende e posibilidat pa pruf eigenlijk kumindanan den porshonnan mas chikitu ku bo ta kustumbrá kuné na un restaurant, bo ta haña chèns ora di pruf na kada un stand eigenlijk. Flavors of Curaçao 2019 nos t'ei!